Бүгүн Дьокуускайга Госдума доруобуйа харыстабылыгар көһө сылдьар төгүрүк остуолун кыттыылаахтара үлэлээтилэр. Госдума депутаттара уонна Магадан, Камчатка представителлэрэ Саха сирин холобуругар аҕыйах нэһилиэнньэлээх уонна транспорт өттүнэн уустуктардаах региоҥҥа медицинаны тэрийии тула санааларын атастастылар. Бэлиэтээн эттэххэ, Госдума бу боппуруоска федеральнай сокуоҥҥа уларытыылары киллэрэргэ үлэлэһэр рабочай бөлөх күн бастакы аҥаарыгар Национальнай медицина киинин үлэтин кытта билистэ, үлэһиттэр санааларын иһиттэ. Күн иккис аҥаарыгар ыалдьыттар Горнай улууһун Маҕарастааҕы участковай балыыһатыгар сырыттылар. Ол курдук Горнайга Маҕарастааҕы балыыһа хайдах үлэлиирин билистилэр уонна маннык курдук балыыһалары хаалларыыга үлэ ыытыахха наадалааҕын ыйдылар. Госдума бэрэстэбиитэлэ Владимир Круглый эппитинэн маннык балыыһаларга быраастары аҕаларга олус уустук, онон хайаан даҕаны бары условия олохтуур оруннааҕын эттилэр. Дойду үрдүнэн эмп сыанатын тэҥнииргэ үлэ бу сыл от ыйын бастакы күнүттэн ыытыллыахтаах. Маныаха Россия президенин тустаах үлэни кулун тутар ый 16 күнүттэн саҕалыырга дьаһал таһаарда. Эмкэ сыана төһө халбаннаабытын уонна туох үлэ барыахтааҕын Алексей Семенов. Эминэн аһаан олороллорун билинэр саастаах дьон эмп сыаната төһө да үрдээтэр, ыарыыны мүлүрүтэр кыһалҕаттан харчыны харыһыйбакка аччаабыта пенсияларын чиэппэрин эмкэ ыыта тураллар. Олортон биирдэстэрэ Анна Баланова атыыласпыт эмэ түгэҕэр да буоллар ботуччу харчыны төлөөн олорор. Бу быычыгайбыт тыһыынчата тахха харах хаапылата. Ону киһин көмөлөһөр курдук ол иһин ылар буолаахпыт дьикобун өһөрө. Ол хачыны харыһыйахпыт. Көрбөт буолан хаалыахпытын баҕарбат буолахпыт. 2015 сылга эм сыаната 20% үрдүүрэ күүтүллэр диэн дойду премьера этэн турар. Өскөтүн сылын ахсын Киһи олоҕор сүрүн суолталаах эмтэргэ 1 бырыһыантан сыана үрдээбэт буоллаҕына, быйыл үс аҥаар бырыһыаҥҥа тэҥнэстэ. Атын эмтэргэ 11%. Бу иннинэ олох кыра тэһэ 0,3, 0,4 булааччы. Биэн хоккуой гыллыһыналаах эмкэ биһиэхэ үрдээһин буолла үс сылы биэһин биэс бырыһыан. Онтон биэһинтэн биэс мөһөөххө диэри сыаналаах эмтэргэ 4 сылы үрдээтэ. Биэс мөһөөхтөн тахса сыаналаах эмтэргэ 3 сылы. Олунньу ый саҕаланыыта государство өттүттэн хонтуруолланар эмкэ испииһэк биоһун эминэн улаатта. Бу эмтэргэ субъект өттүттэн надбавка көрүллэн хонтуруол олохтонуо. Ону сэргэ босхо операцияларга туһаныллар киһи органын солбуйар имплантант сыаналарын правительство быһаарыа. Онтон атын өттүгэр сыана хонтуруолламмат. Бу атын бу өттүгэр билигин сыана халбаҥныы турар. Биллэн турар, сыана эрэ буолбакка, биһигини барыбытын долгутар боппуруос табаар баар буолуохтаах диэн буоллаҕа дии. Онон бу кэтээн көрөөһүн именно бу туһуланар, бу табаар баар буоларын хонтуруоллуурга ананар. Маны сэргэ государство өттүттэн хонтуруолланар, кэтэнэр эмтэри атыылаһар дьон аптекаҕа кэлэн баран фармацевтан ол испииһэккэ киирэр эмтэр сыаналарын ыйытан ылан, атыыласпыт эмин кытары тэҥнээн көрөн сөп. Өскөтүн сөп түбэһэр буоллаҕына, бу аптекаҕа сыана уларыйбатах. Алексей Семенов, Иван Семенов, Василий Слепцов, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Россия Үлэ кодексыгар олоҕуран тус хоту уонна онно тэннэммит сир олохтоохторо уоппускаларын кэмигэр сынньана барар уонна кэлэр айаннара 2 сылга биирдэ төлөнүөхтээх. Ону тэҥэ 2014 сылга уларыйыы киирэн бас билии көрүҥүттэн тутулуга суох хайа баҕар тэрилтэ үлэһитэ маннык төлөбүрүнэн туһанар кыахтаах. Бүгүн күҥҥэ бу төһө тутуһулларын биһи корреспондеммыт материалыгар көрүҥ. Кырачааннары иитиигэ күннэтэ түбүгүрэр Вероника Эйнитова Парус уһуйааҥҥа төрдүс сылын иитээччинэн үлэлиир. Кини ааспыт сайын уоппускатыгар кыыһын кытта Москваҕа сылдьыбыттара. Онуоха ийэлээх кыыс бара-кэлэ билиэттэрин сыаната барыта төлөнөн, ол чааһыгар ороскуотурбатахтара. Отпускаҕа барбыта заявление өрүлбэ сразу проездтаах дьон эппитим. Оҕобун кытта барабын диэн. Онно декабрь ыйга хоруйбуппут заявлениебытын, онно муус устарга уже түспүтэ. Уһук Хоту уонна онно тэҥнээх сир үлэһиттэрин айаннара 2 сылга биирдэ төлөнөр диэн Российскай Федерация Үлэҕэ кодексын 325-ис ыстатыйатыгар ыйыллар. Ону тэҥэ кинини кытта икки иитимньитэ босхо сылдьыһара көҥүллэнэр. Аны туран 30 киилэҕэ диэри ыйааһыннаах таһаҕас төлөбүрэ эмиэ уйунуллар. 2014 сыллаахха Үлэ кодексыгар уларыйыы киирэн, сырыы-айан төлөбүрэ бюджет эйгэтин үлэһиттэригэр эрэ буолбакка, бас билии көрүҥүттэн тутулуга суох ханнык баҕарар тэрилтэ үлэһитигэр төлөнүөхтээх. Бу туһунан үлэ уонна коллективнай дуогабарыгар суруллуохтаах. Тустаах быраабынан киин сир дьоно хото туһанар буоллаҕына, тыа сиригэр эриэ-дэхси буолбатах. Республикатааҕы идэлээх холбоһуктар федерациятын көҕүлээһининэн прокуратура Намҥа, Үөһээ Бүлүүгэ уонна Мэҥэ Хаҥаласка бэрэбиэркэ ыытан айан төлөбүрүгэр иэс-күүс мунньуллубута билиннэ. Хаамай элбэх кэһии бу Үөһээ Бүлүү улууһугар таһаарынан турар. Ол аата дьоҥҥо бу барыларын кэлиилэрин төлөөбөккө кредиторскай иэс көстөн турар. Уопсай сүүстэн таха киһиэхэ 2 миллионтан тахха умалаах проездтара төлөммөтөҕөр прокуратура Судьуйа маны бэрэбиэркэлээн баран билигин суутка биэрдэ уонна төлөбүргэ. Тоҕо итинник балаһыанньа үөскүүрүн ырытан көрдөххө, урут туһааннаах үбүлээһин 20 бырыһыана эрэ эрдэ угуллар этэ. Онтон билигин оннук буолбатах. Ол гынан баран бүгүҥҥэ дылы сорох сиргэ ол урукку ньыманан ааҕаллар-суоттууллар. Иккиһинэн, айан төлөбүрүн үбүлээһинэ диэн туһунан ыстатыйа суоҕа эмиэ хайа эмэ өттүнэн мэһэйдиир. Хаһаайыстыба тэрилтэлэргэ. Адьас кырдьык бу тэрилтэ балаһыанньата уустук буоллаҕына, профсоюзтары кытта сөбүлэһии түһэрсиллиэн сөп. Холобура, быстах кэмҥэ или кээмэйин аччатан дуу, эбэтэр холобура быйылгы ылга тохтуубут игин диэн да, эбэтэр аҕыйах киһиэхэ ылар туһунан. Ити именно холобура профсоюз тэрилтэтин кытта согласованнай буолбут эрэ буоллаҕына. Туһааннаах боппуруоһу инникитин үс өрүттээх республикатааҕы хамыыһыйаҕа ырытыахтара. Маны тэҥэ бары улууска бэрэбиэркэ хонтуруол кытаатыаҕа. Онуоха сыыһа-халты көһүннэҕинэ ыстыраап да ботуччу. Тэрилтэ үлэһит быраабын күөмчүлүүр түгэнигэр биэһинтэн 100 тыһыынчаҕа диэри сууманы төлүүрүн модьуйуохтара. Екатерина Мостова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Уус Алдан улууһугар Түүлээх нэһилиэгэ суола-ииһэ суоҕунан ырааҕынан биллэр. Маныаха өрөбүл күннэргэ үрэҕи туоратар икки муоста тутуллан үлэҕэ киирэн салгыы суол оҥоһуллуутугар олук уурулунна. Нария Бочкарева салгыы кэпсиир. Өр сылларга Танды үрэҕин сүнньүгэр турар түөрт бөһүөлэк суола-ииһэ суоҕунан биллэр. Ордук улуус кииниттэн 130 километр ыраах турар Түүлээх нэһилиэгэ саас хаар уулунна да, күһүн сир тоҥуор диэри олох да суола суох хаалан элбэх кыһалҕаны көрсөллөр. Уһун кэмнэргэ бу муостабыт суох буолан үрдээҕин эрэйдэннибит, Чэриктэйинэн через моторкана сылдьан онно киһи өлүүлээх айан случайдара таххан тураллар. Ыра санаа оҥостон олохтоохтор өр сылларга туруорсуу туруорсуулара олоххо киирэн, бу күннэргэ саҥа саарым технологиянан Оломҥо 32 уонна Ханчыга 22 метрэ уһуннаах муосталары Уус Алдан суоллара аһаҕас акционернай тэрилтэ үлэҕэ киллэрэн үөрүүлээх аһыллыылара буолла. Дьэ бу икки муоста арыллыыта Түүлээх нэһилиэгэр олох улахан ключевой стратегическай суолталаах диэххэ наада. Бу муосталар баар буолан баар буоллахтарына инникитин биһиэхэ холобура бу продуктанан даҕаны стройматериалынан даҕаны хааччыллыы почтанан хааччыллыы сайыҥҥы өттүгэр суол баарыгар улахан туһалаах буолуоҕа. Танда суолун оҥоруу үлэтэ ааспыт сылтан саҕаламмыта. Быйыл кыһын Уус Алдан суоллара аһаҕас акционернай тэрилтэ уу мустар, олохсуйар сирдэригэр барыта 42 Новосибирскайтан ылыллыбыт горфилированнай турбаны хаһан туруордулар. Уопсай үлэ тэриллэн барыыта бу условиятынан Түлэ нэһилиэгэр аахатарынан уонна Куола иһэ уона үрдээх ыарахан условия үлэлээтибит. Ол курдук кыһын үлэлээтибит, биэһин кыраадыс тымныыга. Саха Республикатын Ил Дархана Егор Борисов тыа сирин суолларын оҥорууга улахан болҕомтону уурар. Олортон биирдэстэрэ бу Танда суола буолар. Ол курдук, быйылгы дьылга Бороҕон Танда суолугар 4,2 мөлүйүөн көрүллэн суол оҥоһуутун үлэтэ салгыы ыытыллара былааннанар. Нария Бочкарева, Петр Аргунов, Саха телевидениета, Уус Алдан. Биэс күн устата Чурапчы улууһугар Россия киин куораттарын үрдүкү үөрэхтэрин кыһаларын Олимпиадата буолла. Олимпиада үбүлүөйдээх онус сылын үһүс төгүлүн Чурапчы улууһугар Сэмэн Новгородов аатынан орто оскуолаҕа ыытыллар. Быйылгы Олимпиадаҕа 42 үрдүкү үөрэх кыһалара кыттыыны ыллылар. Олор истэригэр Илин Сибиирдээҕи федеральнай университет, Герцен аатынан государственнай педуниверситет, Санкт-Петербургтааҕы гражданскай авиация университета, Бауман аатынан Москватааҕы государственнай техническэй университет онтон даҕаттар. Даҕатан эттэххэ, барыта 304 үөрэнээччи аҕыс улуустан туттарыстылар, сүрүннээн техническэй, экономическай, юридическай үөрэхтэргэ. Олимпиада арыллыытын үөрэлээх чааһыгар профессиональнай үөрэхтээһин министрэ Дмитрий Глушко эҕэрдэлээтэ. Олимпиада тыҥааһыннаах күннэрин түмүгүнэн 289 миэстэҕэ Олимпиада 169 кыттааччыта тус сыалаах үөрэхтээһиҥҥэ сөбүлэҥ түһэристэ. В этом году и изменились существенно правила подведения итогов Олимпиады, так скажем. Потому что раньше ребята, которые числились победителями региональных Олимпиады, получали преимущественно право на поступление в вузы. То есть он уже по существу сейчас был почти готовым абитуриентом. Сейчас же ситуация существенно изменилась. Впереди у них еще будет заключительный тур. Улуу Кыайыы 70 сылыгар анаммыт Снежный барс республикатааҕы байыаннай спортивнай оонньуу быйыл 16 төгүлүн ыытыллар. Финалга оскуолаттан, улуустан, регионтан талыллан 15 бастыҥ хамаанда муһунна. Оҕолор барыта 10 түһүмэҕи аһаҕыттара. Ол курдук булдьанан ытыы, сааны бириэмэҕэ хомуйуу, тыас толоруу, физическэй бэлэми көрдөрүү, пейнтбол, радиосибээс эстафета. Кыайыылаах команда Москваҕа бүтүн Россиятааҕы Победа күрэххэ баран кыттыаҕа. Бу иннинэ Амма хамаандата баран кыайан кэлбитэ. Горнай Үөһээ Бүлүү хамаандалара кытта сылдьыбыттара. Бүгүн Дьокуускайга байыаннай спортивнай оонньуу үөрүүлээх арыллыыта буолла. Россия үрдүнэн Хонбра Чоддон Биохон регион кыттар буоллаҕына 10 иһигэр биһи куруук баарбыт. 6-7 буолабыт. Онон билигин баҕа санаабытыгар үс бастыҥ иһигэр киирбит буоллар диэн бэйэбитэ сылтарабыт. Онон онно билигин сыллата балаһыанньа уларыйар. Чочуллар быйыл ол курдук эми ити викторина өттүн, огневой подготовка өттүн, ити пейнтбол диэн хаҥа күрэҕэ киллэрдибит. Онон сыллата эмиэнник хайдар күрэх бэйэтэ. Роман Дмитриев Гран-при турнирыгар саха бөҕөстөрө сэттэ мэтээли ыллылар. Өрөбүллэргэ Триумф спортивнай кииҥҥэ эдэрдэргэ норуоттар иккардыларынааҕы турнирга аан дойду Европа, Азия, Россия бастыҥ тустууктара тахсан туһуннулар. Ньургуяна Егорова кэпсиир. Маҥнайгы күн биэһин киилэҕэ соһуччу кыайыыны Эбээн Бытантайтан төрүттээх Егор Потапов сурунна. Күүстээх бөҕөстөрү 10-0 ахсаанынан сабырыйа тутан, финалга Казахстантан Айдар Байдабековы туше ыытан чемпион үрдүк аатын сүктэ. Бу түһүлгэҕэ Егор биир да баалы утарсааччыларыгар биэрбэтэ. Түмүккэ турнир саамай бастыҥ бөҕөһө ааты сүгэн биэһин тыһыынча харчынан наҕараадаланна. Бу күн Николай Охлопков үрүҥ көмүс, Максим Заморщиков, Роберт Оконешников уонна Эдуард Григорьев боруонса мэтээллэргэ тигистилэр. Элбэх турнирга мен хотторбутум. Ол турнирдары бартын выводтаан бу молодежьтар хаммын улахан биир турнирдары кэлэммин бу настройкаламмын үс месте болдум. Былырыын турнирга уступ булахпа били бэһин кило булахпа. Элбэх мышечный масса минехпин надо. Онон ол түбэтэ хайил өссө көрөбүт. Иккис күн бары күүстээхтэр мустубут биэһин биэс киилэ ыйааһыҥҥа Федор Постников көмүс мэтээли ылары ситистэ. Казах Эйнур Кабатаевы кытта Федор үһүс көрсүүтэ. Бу иннинэ иккитэ хотторо сылдьыбыт уонна дьэ бу сырыыга утарсааччытын кыайа тутта. 66 киилэҕэ Амматтан төрүттээх Герман Устинов үрүҥ көмүс мэтээли түөһүгэр кэттэ. Бүгүн үчүгэйдик туһуннум дии саныыбын. А так өссө даҕаны эбии дьарыктаныахха наада, дьарык тиийбэт. Ырытан көрдөххүнэ кини тугар үчүгэй курдугуй? Ырытан көрдөххүнэ туга быдан гибкай уонна уһун уносливай. 1971 сыллаахха спортивнай Албан аат музейын республикаҕа бастакынан арыйан үлэлэппит Иннокентий Васильев хаартыскалара икки күн устата быыстапкаҕа турдулар. Соторутааҕыта кини музейын тилиннэрэн, ол музейга кини аатын иҥэрэн уонна бу ол музей саппаастарыттан сэдэх тустуу хаартыскатын аҕалан манна дьон-сэргэ болҕомтотугар таһаардыбыт. Маннык чаҕылхай түгэннэри тутан, атаан түһэрбитэ киһини өхтөрөр. Турнир үрдүк таһымҥа ааспытын аан дойдутааҕы тустуу түмсүүтүн техническэй делегата Хажирен Шарифов бэлиэтээтэ. Эдэрдэргэ үрдүк ситиһиилээх тустууктар да күрэхтэһии хаамытын сытыырхатан өрө күүрдэн биэрдилэр. Сборная команда России первый, второй номердер бары бааллар, онон бу күрэхтэһиини үрдээҕин киэргэттилэр. Бу судейство өттүн ылан көрдөххө, үчүгэйдик барда. Кими да балыйан иһиннэн кыайбатыбыт, уолаттар дьиҥнээхтик кыайдылар. Бу турнирга мэтээлгэ аҕыс дойду тустууктара тигистилэр. Үс иһигэр киирбиттэр муус устарга Улан-Үдэҕэ эдэрдэргэ Россия чемпионатыгар кытта барыахтара. Күрэхтэһии кэннэ үгэс быһыытынан ыытыллыбыт хапсаҕайга Сэттэ уоҥҥа дылы ыйааһыҥҥа Андар Байыр, сэттэ уонтан үөһэ Юрий Власка муҥутуур кыайыылаах аатын сүктүлэр. Нургана Егорова, Дмитрий Сергучев, Гаврил Дьячков, Саха телевидениета, Дьокуускай. Салгын учалы таһарыны көрөн көрсөххө диэри. Добрый вечер. В эфире информационная программа «Якутия». Время подвести итоги сегодняшнего дня. В студии Александр Лысак. И вот главные темы выпуска.